Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ketemu lagi di channel ini, channel yang membahas tentang keunikan hewan dan kelucuan hewan, serta mengulas tentang kehidupan dan kebiasaan hewan. Tak lupa, saya juga mendoakan semoga yang selalu mengikuti dan menonton video-video saya agar selalu diberi perlindungan dan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah, amin amin ya rabbal alamin. Dan bagi yang belum subscribe channel ini, silahkan klik tombol merahnya serta nyalakan notifikasinya. Teman-teman, pasti kita semua pernah mendengar dengkuran kucing. Bukan hanya ketika mereka tidur, tetapi mereka mendengkur ketika mendekati kita. Dengkuran ini adalah hal yang wajar dan bukan berarti kucing kesayangan kita mengidap penyakit saluran pernafasan. Namun, dengkuran itu sebagai tanda kalau mereka sedang merasa nyaman dan kucing yang mendengkur adalah kucing yang bahagia. Meski demikian, sebuah studi menyebut ada alasan lain yang membuat kucing mendengkur. Salah satunya terkait dengan insting bertahan hidupnya. Suatu contoh, anak kucing terlahir dalam keadaan buta dan tuli, dan mereka dapat mendengkur beberapa hari setelah dilahirkan. Dan di alam liar, dengkuran adalah komunikasi paling aman bagi mereka dari predator. Karena dengkuran tidak menimbulkan suara, sehingga kecil kemungkinan predator menemukan anak kucing. Dan dengkuran pada anak kucing dapat membantu mereka untuk selalu dekat dengan induknya. Dan jika mereka terpisah, induk kucing akan mencarinya dengan menggunakan sumber suara dari dengkuran yang mereka keluarkan. Dan kebiasaan ini mereka bawa sampai mereka dewasa dan menjadi salah satu alat komunikasi dan tanda dari ungkapan hatinya yang sedang nyaman dan bahagia. Dan mereka akan mendengkur saat mereka bertemu dengan kucing lain yang sudah dekat atau bersahabat dengannya untuk saling menyapa dan menunjukkan rasa sayangnya karena sudah dapat bertemu. Selain itu, dengkuran itu juga mereka gunakan untuk menyapa hewan lain, termasuk anjing. Bukan hanya itu, dengkuran kucing juga akan mereka keluarkan saat mereka bertemu pemiliknya dan ketika menggosokkan badannya kepada pemiliknya. Baik teman-teman, demikian pembahasan kita kali ini. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua, dan jika kalian menemukan alasan-alasan lainnya, kalian dapat menambahkannya dalam kolom komentar. Sekian dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf, dan jangan lupa klik tombol like-nya. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.